Фидӕны дӕсныйад ӕвзаргӕ ма фӕрӕдийын у вазыгджын хъуыддаг алы адӕймагӕн дӕр. Иуӕй-иутӕн уый ӕнцонтӕй бантысы. Иннӕтӕ йӕ сӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнынц, цы сӕ хъӕуы, уый. Ӕххуысгӕнджытӕ уыцы рӕстӕг арӕх бахъӕуы ӕмӕ уӕвгӕ дӕр вӕййынц. Скъоладзаутӕн сарӕзтой профориентацион мадзӕлттӕ. Радон компанийӕн та скодтой хатдзӕгтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фидӕны дӕсныйад равзарын зын нӕу, ӕрмӕстдӕр цалдӕр къахдзӕфы. Фыццаджыдӕр, адӕймаджы удыхъӕд хуыздӕр базонын ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уый раиртасын. Уый фӕстӕ сӕрмагонд тест ацӕуын. Алыгъуызон фарстатӕн дзуӕппытӕ дӕтгӕйӕ, ис адӕймаджы миддуне базонӕн. Ис сӕ фондз къордыл адих кӕнӕн. Зӕгъӕм, адӕймаг ӕрдз. Ацы къордмӕ кӕй бахӕссынц, уыдон зӕххы куыст кӕнын уарзынц. Адӕймаг-техниктӕ та сты математикон зондахастыл хӕст. Кӕстӕртимӕ иртасӕн куыст хъӕлдзӕг хуызы аразын ӕмбӕлы. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕнкъарынц, райсомы бон сӕ цы куыст кӕнын фӕнды, уый. Я хочу стать дизайнером интерьера, потому что мне это нравится, обустраивать комнаты. Фӕнды мӕ дизайнер суӕвын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы дӕсныйад. Уӕдта бӕстыхӕйттӕ барӕсугъд ӕмӕ саив кӕнын, уымӕй хуыздӕр ма цы ис. Ӕз дӕр ацыдтӕн тест. Куыд равдыста, афтӕмӕй ӕз дӕн сфӕлдыстадон хуызы категорийы адӕймаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕ дӕсныйады дӕр раст кӕй равзӕрстон. Куыстдӕттыны комитет профориентацион кампани ӕрвылаз саразы. Сывӕллӕттӕн бӕстонӕй радзурынц алы дӕсныйады ахадындзинады, стӕй нӕ республикӕ цы специалисттӕй цух у, уыдӕтты тыххӕй. Лекцитӕ сын фӕкӕсынц комитеты специалисттӕ ӕмӕ психологтӕ. Цӕттӕ сты сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ дӕттынмӕ. Сӕрдыгон профориентацион куыст йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Куыстифтонггӕнӕн службӕйы кусджытӕ фембӕлдысты сывӕллӕттимӕ, радзырдтой сын, куыд вазыгджын у дӕсныйад равзарын ӕмӕ уый уыди сӕ сӕйрагдӕр нысан. Профориентацион куыст сарӕзтой 305 адӕймагӕн республикӕйы алы районтӕй. Бӕлвырддӕр информаци фӕсивӕдӕн сӕ бон у куыстдӕттыны центры базонын. Сывӕллоны куы афӕрсай, кӕмӕй йӕ фӕнды суӕвын, уымӕй, уӕд ын хъуамӕ дзуапп раттынмӕ сарӕхса. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.